Hello everyone, welcome back again. The lesson of the script, you still continue to study about the clothes. You can see from the picture on the left hand and right hand. These phrases topic talk about the clothes for warm weather. Clothes for warm weather. อีลาวเสื้อผ้าสำหรับอากาศร้อนเสื้อผ้าสำหรับอากาศร้อน when the warm weather come to you wear like these clothes and I will give the word first and still give in example for you. Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail practice make you understanding about the warm weather. We talk about the phrases. The topic is clothes for warm weather. In Lao it means เสื้อผ้าสำหรับอากาศร้อน Let us go now. First, T-shirt. T-shirt. In Lao เสื้อยืดคอหมุนเสื้อยืดคอหมุน and then I will give the example for you like now. Let's go. See the example.The T-shirt was too small for him. The T-shirt was too small for him. You can see from the picture and then read the Lao language. In Lao it means เสื้อยืดน้อยเกินไปสำหรับเราเสื้อยืดน้อยเกินไปสำหรับเรา Next, dress. In Lao สุดกระโปรง and then see the example in the sentence. That dress looks good on you. That dress looks good on you. In Lao สุดนั้นเบิ่งดูดีสำหรับเจ้าสุดนั้นเบิ่งดูดีสำหรับเจ้า Next word. Singlet. In ลาวเสื้อซ่อนไหนแนวบอมีแขนเสื้อซ่อนไหนแนวบอมีแขน you see from the picture and I hope that you understand. Sure. See in sentences. He was wearing a blue silk singlet and boxer shorts.He was wearing a blue silk singlet and boxer shorts. In ลาวนุ่งเสื้อสั้นในไหมสีน้ำเงินและกางเกงบ็อกเซอร์ลาวนุ่งเสื้อสั้นในไหมสีน้ำเงินและกางเกงบ็อกเซอร์ See from the picture. Next word. Cap. Maybe some students they read cap. Why not? Because consonant C it has a true sound appear in Lao consonant K and K like this. But this one is a cap or gap. But you usually hear is cap in Lao หมวกแก๊ป See in sentence. He was wearing an orange cap. He was wearing an orange cap. In ลาวกำลังใส่หมวกสีส้มลาวกำลังใส่หมวกแก๊ปสีส้ม You can see from the picture. Next word or next phrase. One piece bathing suit. One piece bathing suit. In ลาวชุดอาบน้ำชุดเดียวSee in sentence. She was a good swimmer in her one-piece bathing suit. She was a good swimmer in her one-piece bathing suit. In ลาวเป็นนักลอยน้ำที่ดีในชุดอาบน้ำของลาวเป็นนักลอยน้ำที่ดีในชุดอาบน้ำของลาว
next phrase Hawaiian shirt Hawaiian shirt อีลาวเสื้อฮาวายเสื้อฮาวาย this Hawaiian shirt many people they prepare for Lao New Year it has the gang or the group the color is quite cheap and many people can buy it see in sentence I like this Hawaiian shirt I like these Hawaiian shirt อีลาวค่อยมักเสื้อฮาวายนี้ค่อยมักเสื้อฮาวายนี้ next word sunglasses sunglasses อีลาวแว่นตากันแดดแว่นตากันแดด see in sentences in sentence he lowers his sunglasses he lowers his sunglasses อีลาวลาวเอาแว่นตากันแดดลงลาวเอาแว่นตากันแดดลง next phrase swim trunks swim trunks อีลาวกางเกงลอยน้ำกางเกงลอยน้ำ see in sentence he is wearing swim trunks he is wearing swim trunk อีลาวลาวกำลังนุ่งกางเกงลอยน้ำอยู่ลาวกำลังนุ่งกางเกงลอยน้ำอยู่ next phrase straw hat straw hat อีลาวหมวกฟางหมวกฟางหมวกผลิตมาจากฟาง right you can see from the picture see in sentence she had taken off her straw hat she had taken off her straw hat อีลาวลาวปลดหมวกฟางออกแล้วลาวปลดหมวกฟางออกแล้ว next phrase polo shirt polo shirt อีลาวเสื้อโปโลเสื้อโปโลเสื้อโปโล you can say meaning they say เสื้อโปโลโปโล or polo it's up to you you can say see in sentence Bear was wearing a polo shirt Bear was wearing a polo shirt อีลาวเบียร์กำลังนุ่งเสื้อโปโลอยู่เบียร์กำลังนุ่งเสื้อโปโลอยู่ because it is the biggest the richest in the world next word overalls overalls อีลาวส่งเสื้อที่ติดกันเป็นสุดเดียวส่งเสื้อที่ติดกันเป็นสุดเดียว remember these words you have seen many people they have wear these overalls see in sentence he changed his overalls he changed his overalls อีลาวได้เปลี่ยนสุดส่งเสื้อติดกันเป็นสุดลาวได้เปลี่ยนสุดส่งเสื้อติดกันเป็นสุด why not because he has many overalls next word bikini bikini อีลาวสุดลอยน้ำผู้หญิงสนิทสองทอนสุดลอยน้ำผู้หญิงสนิทสองทอน see in a sentence I always feel really self-conscious in a bikini I always feel very self-conscious in a bikini อีลาวค่อยรู้สึกน่าอายในใจเสมอในสุดบิกินี่ค่อยรู้สึกน่าอายในใจเสมอในสุดบิกินี่ next word shorts shorts อีลาวทรงขาสั้นทรงขาสั้น
see in a sentence I will be needing a new pair of shorts soon I will be needing a new pair of shorts soon อินลาวค่อยต้องการทรงขาสั้น1พื้นไวๆนี่ค่อยต้องการทรงขาสั้น1พื้นไวๆนี่ next phrase tank top tank top อินลาวเสื้อกล้ามเสื้อกล้าม see in a sentence she wore a tank top black jeans high white sneakers she wore a tank top black jeans his white sneakers อินลาวคอยใส่เสื้อกล้ามทรงยีนสีดำเกือบผ้าสีขาวสูงคอยใส่เสื้อกล้ามทรงยีนสีดำเกือบผ้าสีขาวสูง right you can see the picture mini picture next phrase flip flops flip flops in Lao เกือบแตะor เกือบอีแตะ you can say very easy in Lao language or in Lao word see in a sentence these pair of flip flops fit me well these pair of flip flops fit me well อินลาวเกือบแตะคู่นี้เหมาะสมกับค่อยดีเกือบแตะคู่นี้เหมาะสมกับค่อยดี so now break here this video and this lesson see you the next video the next lesson thank you very much for all of you who have subscribed followed on YouTube page messenger Facebook include WhatsApp to encourage me create make the lesson plan record the new video for you thank you